Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mwantumurilia Ondizi TV andonsi ase ototengerete chitariki ninye omutinyu gatana kabere mwaka wetiri nemerongo ebere nainye na mangi abera kwenekigwa ime na isiko yorogongo ruagusi ase torochenga nigo kuro entindi tekoruegwa anana mono gochia sebalia babeire bakorobekana mamincha yeri chiko buna serikali nebege kubairera egetambukiro egetindi ase abakenya baendrete komochia abanyanyimbo anene mono asugutumika chinguru wetania ekerengo chingaki chokorobekana wekegoli ya jensi ase serikali boigo egendrete kubeka emeroberio anene mono kwenekinga nkubeka bale bosekoleta bale ekegoli ya jensi ase emesa buna enchera eyemo yokugayana amangana beirega kubairera abasaiba jensi gosoa ase chinsemo korobekana letene kwa job ngino kwenye chibichechi boigo na maliogi abera wekera ase chinchera bose enchera yo wekera no nsara mumanyo kwenye kengo nyoroli wetera asonchera elia jomono abo imanyerelio lidia mose nigo yaragire chinsa 10 chiabono margoba andonsi aso tutengerete mwantumurilia Ondizi TV ikaransa oikembe kukomanyi unaberagwo ateka askolene nguranande asekretari tambembe ukomamanya naralia ya aberagwo atkurwa ketisa chiamambi goikera vono marogoba. Mwantumurilia Ondizi TV na ukanda utobuati ya wetera asenchira ya mtandao o Facebook Ondizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ondizi TV News na wetera asu mtandao ito www.ondizitv.net asa kutonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki ase ama yetuko ya chaka kurua ase engana erengete chisemi ase umuriki omonene wekiombe gekwegerera obwe nebwa borokia asti skuru cha secondary kupeta Samarita Joseph Avincha abeire gagwe soki na gosaba enserekali kurigerelia bujia ebirengerelio byabete bikorwegwa na borokia abanene bechi skuru cha secondary ekeroba bwate egeikaro ase omochie uria omumbasa anene mono ase babete bakorwa ogosaba buna grade isano na iseto na grade kianda chibe chikoirwa ase chisukuru cha secondary nigabate banga nege tambukiro kirabege kwenekinga aborokia anemono bali babasoa ase chisukuru chiria chichi secondary ngo chikonyora bale ekerengo kelia gichisemi kebwendete kubwatikana nomoroberio OCBC sabaga banga ogotiga kogendera bose akogenda kobera wa junior secondary ase chisukuru chiria chioboroso nigo kwabere gokwirira aborokiwa anemono kurwa chisukuru chiria cheserekali gotigara maega ase chisemi Ndagotebana abantu baito ku secondary kesha leadership in the entire country baumera na Mombasa conference yao and they had very good proposals na intumuna stakeholders as mangana ejisemi we wanted to echo their wants mna bateba because na intu inero musimamo itumuna kupet tokotebana just every class keri ekorokuna grade 8 and grade 9 yes serikali tigere few proposals chiae ekole bwango ebeka abana bali ya senior secondary schools because in senior secondary schools no to bwate enough infrastructure no to bwate amagaja isaine byasimbiro laboratories injiro libraries injiro abali mumbaro because in junior school for now abantu bagosomera no bwate diploma and degrees kwa dai kuchigoro so abantu bali ba primary ba P1 they are not allowed to gosomera abana ba junior school because already that's what is in the proposals chari towards in the secretary of the serikali
bono asiko for serikali go save more chibese jirike gusumbuka kujiwagacha na infrastructure every school komende class ya grade 9 ko kwagacha chira laboratory n'ebintu binde chibese chitigetumie ku employ more teachers kiagere binte binga ibintu cha kwanda into west in those institutions kiagere already binte bitara available in our schools nande kero go transit oja kobara isi kero mwana ari grade 9 okogenda 10 11 12 akonyora na at least is in the same environment injira ko nurtured. For now what we are getting into munaba abayiboli nande ande munabarai abana babali in junior school bali in public junior schools bampanyeti the apparatus items which was on those laboratories ekero wacha kwanda senior school bakomerana na abana bamu abo barule private institutions chibwate those apparatus chibwate those infrastructure babwate swimming pool babwate kiregento aba bantu bona bacha kuligirani bayirode na they are nothing, they don't know anything. Togosika bosio ansorobo chiro wichani nigo mubere bw'umusae oyomo obaga gotoka asense moyage kona egotoka ime ye wodi ya Nyakoe kitutu chache South ebunge county ya Kisii gabaga gotoka nga gatigire chingoma chindi anomono kubwatekana nogo kenywa ne kyoge kagire koba nemioro asikolinde abamenyi bense meibaba wichanira ege kore kyo anse obutuki bwabeire bogo chaka linde komanyanga ningi kyabetege kwirera umusayo goitwa na boigo gotugutwa asense meyo ya Nyakoe musaki itogwa mangana maya Vincent Onyancha naikirana ase ense meyo na gotumanyinga na raliaya abaga kwenekiwa asege koro ekyo Nega kole kigande tugutiganta abangiro goichana ikibono kerere mubere umusayomo gotoka enseme yage kona se wodi ya Nyakoe nona bokolengana amenye benseme yiga goikira boniga mbara manye kerere tugukwaye ekere kuri butukiwe me bogendretse konekiwa kolengana amenye bekenyoleke nigo bagendere gukiriga koleke aso ikira boni yagotebekana buna oyo ngati y'abantu bale bazakurikwa ase list yabake gosoka buna abantu bali bakagera kuba basaria asensemeye nona omubolyo natigarite buna mbare bekere ntege koleke maiga yuko muito umusayo yasereta Edwin Matoleo oigikira boni gabataramanya igoro yo gwitukwe andake nabo ngosangana gati amenye kurwa senseme yega manyare gotumanya igoro yega kolekana kana gochakanirite ono kyokorokwa lindo nyara kongereza randa kinyo gati yakolekanite aso tukubukia rero inkorokwa Emmanuel Mbogo aiga nonka ekene nkelinga noni ntwa banyene etwa kumiringa nkike kiabeire bono mambi kero twanyara kurangerigunga mungwano tokire nsaiga kasirete ugusira kwae intwa banyene ntoma etikende gionsi nkeli to kunyara kuringori torenga ngaki inkikiare tamangana yonsi ipimba ikiriga kera bono turujenga eta ko ne hotspot kinari nkubura andake nto igwete na list nere ya sokre abantu bagera ko babasalia na kiora kwa ne list ya bake ko sokra namba ya mugarite basoke list yenyene nombo ne gabono mambi una to kaga iga yanyorekana ororo nerikire nande bono kolengana nukuri kukwaye ntoma etimbara bya barigete na intu abanyene tukumeti ingikendera andakiritere ndi alenga se list yantu balia bali kiroro yo nyagusira ndi alengo ndubona abanyakenye rumu etimbara bakulike list ntoma eti Umancho muligero Ndizi TV ngati ngana togaragendera kumurekera aso ime kubatikane kolegia kolekanira semambia yabona chinseme chiga chage kona kolengana no nabo no roboti tokonyora una chilisti nchiro marakabire entanga niya kotebekana ko ngati yabasaria kurwa sensemeye nabo igelisti nde itwanyara konyora asesimye yemo ibona twara korokigwa etokomanye gubuna abantu bali bakagera ko babarogia sensemeye aho begelisti yabo yaberege kulikwa nengana turanyara ko robotukia so ime irikonyara komanyana ali agende tokolekana asensemeye kuripoteri ya Ndizi TV kurwa asensemeye yage kona imeje wodi ya Nyakoe county ya Kisii iritirana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha Mwanchumulilio Ndizi TV no roboti arabe gotumanyia kira chikuraga ense mona boigo chinsa isato chiabono botugotogosko bosio ase boigo roboti rolengete engana yokuichane ni gomusacha oyomo kurwa ase ekenyoro kiarioma ensemo yabo Nyagatanyi ime county ya Kisii abete gago chigirwa chingoma chindi eyemaega gosaganwa na barenge amonere na kubekwa ase proboxa ase
abete gakwirwa asensemeria ya nyanchwa na gotigirwa ebiranya ebiti na goitwa ase ebiranya ebitindi na boigo gotigirwa chingoma chintindi ase abete gako irwa boigo na barenge amonere goika ase sobo gwetera ase enchira ye pigipigi tukanyoro munkwana getiga gwe pigipigi neronda tete nere bana twanyora tega mbandi ne tipigi mbando sikuruga mabandi ne pigipigi ga kabwata ate gwe pigipigi tubwati gocha uno gocha chene rasnaro gochi agaparanga ligete ali gasoti kati ngaligete iga osaka wajiga saka gocha ikuitiga otimbuke chana gali ona igara no bandi ne tipigi ngabata nyira semenyate abata ingine miginga semenyate bagate akwana miginga abu ngomye gochimono abungo nabora akure nyomba toju wagiro kabwata bagante ibono tiata ko pesa ino kawari ba tu mongwano emi akabega mafuta akandeta baka keranda tata kandeta bana mongwano inama ite choma yule dwini kandeta bagantiga mata gale we bango sayona ne bank sta mango singara ngate mongwano ngatali gangangor paro goruna tu na tu atirimbo kerete gane baiki kama atinje na hawo mongwano ya bambo atena ngo kormade kambwata ngodo jinali gotashina banda tangohara aturo monginonde ngaswanyo mbangarara echenge before kitu sasta ya butuko njebwe kanale oyu nabo ino oyu muntu webi no muntu oligeti wa stage yo manye terene na abantu ati ndigyo muntu manye ante na odunya wonchu kana na ka muntu manye bata ati mongwano oyu makobe rakinto basata bagende gyansi tubasata bagende gyansi pya ata kwa manyora nchira kwa makonya buno musamaliomu omuya iyo atogosika bosio asingana boigo erengete amangana yogo ichane bose ebirero nigo yaba ebirero namayanda ase emisa yokumunyora Lex Masayo yobeteka gusiria obugima bwaye egati yabali abale korobekana asokorobekana gwakegori gya Gen-Z aboikirana asensemeyo eamate nabasani mbaitanira ogoitwa kwaye n'umunyanyimbo asenchira yobo tutukanu sebono baba gusabanga ebyombe biri bigokora obotuki nene mono igoro yobotumiki obobebwe chinguru n'abanyanyimbo kwirige tambukero kyabwango elinde enkaya ye nabo igo bali babere bagusiria amagima abo nagutikirwa chingoma chintindi chingaki chokorobekana baba bakwenekeriwa oboene bwabo. This is more than labor pains. May the Lord teach me even how to delete your number in my phone. I don't know how to delete your number. Good night, my teacher. Good night, my love. Good night, Rex, till we meet again. Every day, each hour, pray for them because they are fighting. They are going to let your lives after. I think you will be happy. We need justice. Let us stand with our children. When they go out, let us be on our knees. We can also escort them. It come to, I don't know, because what is happening today, not only as we are standing here, what is happening outside there, what is happening today in many houses. Let us not just sit and say thank you. Let us fight on until we get the third liberation in Jesus' name. Justice for Rex. Atogosikoposio asingana erengete chisemi chomwana enyaroka nigo aba menyi borogongorwa gusi babeire bagosemi wakwene kingankobeka bali bosio chisemi chomwana enyaroka oyobeire gagotigwa maega na boigo kwebwa enkobwatekana namakongu amange akoba gagwetera gagosanga nabamenyi bensemo yamasaba South omo obisotenete orobega rolia rwa social
Social Services Nancy Kemuntu kurwa ase ensemo ya Masimba boigo nigo abagabusaba abantu bale ase enyomo kwenekinga nkugaya na bale amakongu ali abagwetera ase nchera yobwororo kolende tali aso gutumeka chinchera chitari chindonge ingana yabere gekwirira chisegi chegenka na boigo amalito yagenkyo ange abuse ase abasae batureti batana kuna manana indo turko minyo kimangana indo kucha somoga na inwe mwato nyali robisi omoga ko minyo kibotuko kwa minyo ka children department ko molikera lirube otara ikia saba gandi no ikaro goraria asokore nibula ya na abana babaita bake bangere kwana na abana sabana bamwabo umugandi abantu abatika babatuwe bakora upkeep y'abana bako ekera ko nyoro mwana na maito mwana ngakya ukoraki ngakya kumulenda omwana ngakya ukoraki ngakya ko gende school. We have children rights chibene ko ligereri go mono sana kero muntu go chikonyoro mwana aba mura butika bairu bange ko upkeep y'abana paka chi school fees bakani na likero mondara bungero nyaye asenye njomo batari gwakana na kibagenda to baraki kuna gosara amangana aria kare mwana batebanga ki nyaruka teri gosomi gungu chiere gosoka enyaruke imo batebanga chinyaruke chichigo cha soka nyaruke ene soka genda buoye genda orikereria mpesa yao seyo ya tato yo mugako mpesa ne yangi tare to nyaruka omo muraka nyomire akona kore tinsi onyaruka kore skari chikiribere ago chekire yemo ngoja koigere paka satali weta mwao agotimo kana mokaya mwaka mwae pieto kwa na sekene kere naro muraba na bacha ko paka basugumwe moro chume kenyo bango gwere bese biyo mongina rwadi ata to chukua nyawa tanaki twana acha basandu utongo cha wala matanga bacha wata sekelera sikisema ukweli anachera abayimuri chinyomba kibare moyo barende kibare moyo Mancho muri Ondizi TV tutikatengana erengete ase okorobekana niga abantu bane babere bakobekwa biara inkubwatekana nugotoka na mamocho okora ebikoro bire mamincha yeri chiko chingaki chokorobekana kwa bete gokwadanirwa nekegoli gya genzi gakonekia egekoro eke nigo omukomanda w'abanyanyimbo ase county ya Machakos Patrick Loboria abere egakorwa ekuro entindi ase bali baratoke bakobuna lichiko chingaki chokorobekana bunamba jikoirerwa egetambokerio egetindi kye lichiko. The so-called picketing is not peaceful or becomes non-peaceful when stones are thrown, when people are looting other people's property, and when people have started blocking the roads. These roads are used by everybody. They should be clear, and our main role is to make sure that these roads are clear so that other activities go on. Now, because it's done by learned people, we want you to follow the law. We want them to make sure that at 6:30, they stop everything and let them go home. Between here, it is being infiltrated by those people who are carrying stones, those people who are carrying metals, others are carrying many assorted items that can injure you. So past that time, and the darkness is coming, then it becomes a danger to yourselves only, without even including any other person. So after that time, because there are goons there, just disperse, so that we will deal with anybody who Mancho murigereria Ondizi TV oroboti orukorwa asege chago kyoborendi no tukuchwikira omweli obamangana majia chinsa 10 chiabono marogoba kolendekera chikoraga ensa ayemo na boigo chinsa 3 chiabono botuko muchikomera na nere Evalino Sero oyoraga ko bamanyia amange asenchera yoboikera nunabera gwatika kurwa ase chinsemo ao ime na isiko yorogongo rwagusire terane kurwa Job Maange
amangi no bagakweneki nga chibiche chiboigo na mariogi abera wikera asenchera yobwekera nunsara mumanyo ne kinkoyo nyorore wetera asenchera yomonwa weimanyererio Lydia Mosewi kada chinga gichinde nabaganeirie oburigeria obuya imya Ndizi TV nabwo obwansu bwomogusi.